Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hois ibaom San Mateo. Jistamang ut keko kere, jisiko kutetau, jispokok jirekav utateek jeru, jispanak jishunili na tsamang na kuluk, linasikok na tawo, utinapokok jirekav na teek jeru. Makwang tabi hunak ere la ish tishpanuain, wiliralal tishpatskwa, tishkerach hunak pekre, utkutispat hunak skar, makanti tabi tishkere. Hukang utan, wila ish limukot chabil eshta, mekinash keba di chabil si matan, rep liralal ekaho. Matukhata chik le chushil tukwa, inga tishkele kashal chabil rep, linikit saman chiru. Hochinal honimal literach, Rachnak tishpano ere liras eritzin, chipano akakwila esh reban. Chipanaka in siyalal di chakra ut ebli prophet. Ratin likakwa, Naktanjal kitis takwai, tuate atasyak at akwa, stakikis beilit yuwa. Tesyolim rangdalim kuta, nestabat cekwan meningki, tesinye Teskamer chiru akwabe, Meskausnak tikerati, Utlae shikate sukwa. Tesyole pramlalim kuta, Mestabat cipol meningki, Kat kakwa, kageas kakwili kacho, katikak tasyak latake, akikita kwang kolbain. Palati sa kabe, likukuk tesnyeratine, o charus teo